Kabagyan nga agom, may sa pamilyang em aga-apada, pag-aapaan da, dagiti tawid da, dagiti sanikwa, aglalo ti dagdaga, awan ti ornos ken kapya kadakwada. Nabingbingay met, iti kustong, em apay nga pag-aapaan yo. Ada na pinpintas, ada na may mayat, ti banda asinakupan na. Pati silyase, kaldero ken plato, ket pagiin nagawanda. May sat daradang, em agiin na palda, awan ti agpaabak kadakwada. Diyo pag-aapaan, dagiti dagdaga, ta ison tumetlat, pagturungan tayo, dagiti tawid tayo, adagdaga, ison tumetlat, manggabor kada tayo. Agum, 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 kabagyan nga agum, may sa pamilyang em aga-apada, pag-aapaanda, dagiti tawida, dagiti sanikwa, aglalo ti dagdaga, awan ti ornos ken kapya kadakwada. Nabingbingay met, iti kustong, em apay nga pag-aapaan yo. Ada na pinpintas, ada na may mayat, ti banda asinakupan na. Pati silyasi, kaldero ken plato, ket pagiin nagawanda. May sa daradang, em agiin na palda, awan ti agpaabak kadakwada. Diyo pag-aapaan, dagiti dagdaga, ta ison tumetlat, pagturungan tayo, dagiti tawid tayo, adagdaga, ison tumetlat, manggabor kada tayo. Yamno inlako mon, ti tawid mo, di mon ag-aguman, kukwa ti kabsat mo, yamno kayat mo met, katungtung yam isuna, tabaring dumaasik at ikan naka. Tabaring dumaasik at ikan naka, tabaring dumaasik at ikan naka. Ay nagmayat ti agbalasan, no among ti agdisiplina, uray adut agaren, nasaya at ti inkapilyen, uray adda ti nobiyom, no panagadali pa may sam, kay ambisyon mo ti gunudem, sakbay akong maringkeng. Ipa! Saan mo akil tayen, tiara pa apdaken ka, makalpas ti eskwela, mapastrek ti trabaho, saan nga mangpastrek ti saban ni nobyo, ket kaslakan to ng pukpok, iti bato di taulo. Bangpay natin di mas, talibro pailat ukradem, naranyag to ti masakbayam, no diploma ti awatem, saan mo pa'y paggarteman, kay saba nga uratan, agdan to ti tiyempo na, nga inkang maraman na. Saan mo akil tayen, tiara pa apdagen ka, makalpas ti eskwela, makastrek ti trabaho, sa
pastret isaban ni nobyo ket kaslakan to ng pukpok iti bato di taulo bangpay natin ni mas tan libro pailat okradem naranyag tuti masak bayam no diploma ti awatem saan mo pa'y paggarteman tay saba nga uratan agdan to ti tiyempo na nga inka maramanan bangpay natin ni mas tan libro pailat okradem naranyag to ti masak bayam no diploma ti awatem saan mo pa'y paggarteman tay saba nga uratan agdan to ti tiyempo na nga inka maramanan agdan to ti tiyempo na nga inka maramanan Iha! Nilakay mo ket nakainom manen tajay panagnana agdiwar-diwar agtugki-tugking agwala-walages agsarsari bagteng kumarkarit nga agpukka-pukkaw nilakay mo kiborno mabartek tas sumanao no isuntay makasangpet ipakat na pa'y timadi agalad na apa-apa na amin nakabalay na naminsan nga aldaw simangpet ana bartek kunam lano pusa agkallo-kallong jay kusina dumanayudong taawan ti sidana awan met ngamin intriga na asweldo na ay nilakay mo ang mamartek na kasangsanger ti payod na no isot bagbaga ang iso na pay ti makapungtot sumipat kan tumibab isot paglaingan na nagranggas ka mo nalahayan nilakay mo ket nakainom manen tajay panagnana agdiwar-diwar agtugki-tugking agwala-walages agsarsari bagteng kumarkarit nga agpukka-pukkaw nilakay mo kiborno mabartek tas sumanao no isuntay makasangpet ipakat na pa'y timadi agalad na apa-apa na amin nakabalay na naminsan nga aldaw simangpet ana bartek kunam lano pusa agkalkalong ijay kusina dumanayudong taawan ti sidana awan met ngamin intriga na asweldo na ay nilakay mo ang mamartek na kasangsanger ti payod na no isot bagbaga ang iso na pay ti makapungtot
Sumipat kan tumibab, isot paglaingan na. Naimati gargaraw na, kaslaan ni Maria Clara, kasla saan ang makabuong itipinggan ako nada. Iha! Nagpintas si tilangana, nagseksifay ti pamagina, natakning kun kunada, ken nanakman kano isuna. Kaslala a profesional, ti amin atig tingay na, ngem iti dida nga ammo, adadjay uneg iti buyok na. Iha! Pakitang tao kano isuna, nagado ti ilimlimed na, puno unay ama nagpamarang, aging didiken plastik isuna. Aging sisimpati desang wanang, guy-guyaban at liklikudang, awan palimera di maamwan, simpet kiteb kaan apiklan, pagparangem man nadalos ka, iso nga aglib-libak ka, nagpintas sa kinruar alang nga, rinuker gayang tion uneg na. Kaslala a profesional, di amin atig tignay na, ngem iti dida nga ammo, adadjay uneg ti buyok na. Iha! Pakitang tao kano isuna, nagado ti ilimlimed na, puno unay ama nagpamarang, aging didiken plastik isuna. Aging sisimpetiti sang wanang, guy-guyaban at liklikudang, awan palimera di maamwan, simpet kiteb kaan apiklan, pagparanghen man nadalos ka, iso nga aglib-libak ka, napintas akin ruar alang nga, rinuker gayang tion uneg na. Aging sisimpetiti sang wanang, guy-guyaban at liklikudang, awan palimera di maamwan, simpet kiteb kaan apiklan, pagparanghen na nadalos ka, iso nga aglib-libak ka, napintas akin ruar alang nga, rinuker gayang tion uneg na. Napintas akin ruar alang nga, rinuker gayang tion uneg na. Napintas akin ruar alang nga, rinuker gayang ti aramid na. Thank you. No lalaki ti agtagibalay. Alright. Di laeng-laengen ti powers ti babae, no trabaho iti balay alisto kami, mapagigitan mi ti agobra, aginaw agluto ken aglaba, agaw awir ken agdalos iti aglawlaw. Ngumno si kayo alalaki ti agtagibalay,
agtayet-tayek di yun ammo ti una enyo. Kumanod ko di ti ulo, maululaw pa yin ti takkiyo. Tumanabutog ipurwa-purwak ng dagiti plato. Iso adiyo tagi basiten iti maobrami. Ta nagrigat meto pa'y gamin ti agtagibi. Sapay lakit ta agungit kayo no awan na imas nga sida enyo. Nimadamit lata tinaanos alalaki. Di da baybay anti babakit da tultulungan da. Huray pa'y no nabanbanog da, maisa parda iti agubra. Adamet misis adina ammo tiyak tagibalay. Ngem nagaget ama kichismis iti kaaruba. Mabaybay anay ti anak na nga isut puon ti pagsinaanda. Agagaget ken nagpinatek kayo nga agasawa. Ngem no si kayo alalaki ti agtagibalay. Agtayet-tayek di yun ammo ti una enyo. Kumanod ko iti ulo, maululaw pa yin ti takkiyo. Tumanabutog ipurwa-purwak ng dagiti plato. Ngem no si kayo alalaki ti agtagibalay. Agtayet-tayek di yun ammo ti una enyo. Kumanod ko ti ulo, maululaw pa yin ti takkiyo. Tumanabutog ipurwa-purwak ng dagiti plato. Agagagit ken nagpinateg kayo nga agasawa. Agagagit ken nagpinateg kayo nga agasawa. Marileites, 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 grupo ti Marites. No kaya ti yung nga maamuan kinapudno, agmiyembro kayo ti grupo mi. Us-usto dagiti ipadpadamag mi. Saan kinasalawasaw iti amin barangay ti ili. Adda para sipot mi sa dantumet idanon. Dito'y main office mi. Naragsak dagiti miyembro mi. No adda baro a chismis. Saan da ngagsarding umang-angot baro adamag. At iwan meti bomboradyo nga makaammo dagiti pasamag. At iwan mini Mike Enriquez no damag ti pagsasaritaan. Marileites, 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 grupo ti Marites. No kaya ti yung nga maamuan kinapudno, agmiyembro kayo ti grupo mi. Us-usto dagiti ipadpadamag mi. Saan kinasalawasaw iti amin barangay ti ili. Adda para sipot mi sa dantumet idanon.
dagiti miyembro mi no adda baro a chismis. Saan dang agsardeng umang